Allah, na womba Mungu basi, pvala rakati mtrume. Pvahe mdzadze hatru Khadija, angalia imani. Iyo duna yinu c'est possible. Iyo ngandzo mndru hama mdzadze hatru Khadija. Angalia imani tsiyo. Mdzadze hatru Khadija harambuwa ke mndru mahe mndru wa Mungu. Mdzadze hatru Khadija harambuwa ke mndru mahe mndru wa dini. Mdzadze hatru Khadija ngupviho shahula, habaliya. Hende pvontsi harimwa wo mlima. Pvahe mtrume nge pvo djuhula. Mtrume nge pvo djuhula, hampara. Mtrume haparwa pvo djuhula. Mtrume hadzubu pvontsi. Hadja halauliye mdrumshe wahe. Walauliyana. Hapvoshe emba panye yahe shahula, yadjoka hula 2 jours, 3 jours. Pvo djuhula, pvo djuhula. Mtrume hasihi. Hadja harenge mba shahula, harenge shahula shila. Shapvwane mdrumshe wahe, yalekeza. Halauliye mdrumshe, mtrume harudi heya ho mlimani hula. Hende haka harimwa le panga lila, haabudiye Mnyezi Mungu na uvumbua Mungu na ufanya ibadati. Harudi hadzubu. Hadja hende ho dahoni hende halala mbapvi. Halala ho dahoni 2 jours, 3 jours, ndene mdrumshe, one mdrumshe wangaliye ndrini, harudi halahe mdrumshe, ngamredjeyi hula harimwa ibada. Hende tsena. Wakati ngudjo lala ho dahoni 2 jours, wakati 3 jours, wakati 5 jours, wakati 6 jours, harudi heya tsena. Hende habaki hula. Ngutso djuma ufanya ibada. 3 ans, 3 ans. Angalia mwanamshe uwo ngandzo imani. Wandru washe hatru apvasa eka kudja wone mdrumshe, yaani ena, au simu wangu tso djinerve n'importe quoi, au si utsi djindrini, andja wona, tadjedje, tadjedje, hadjinerve, angalia wanawashe wendza imani. Angalia wanawashe wendza subira, mdrume wahe nge ho mdjini. Nguroho ho dahoni, yende ihaho mlimani hula yebaki ye abuda Mungu, ye mdzadze kadja décourager. Ye mdrumshe kadja mbe pvanu ngonifanyodje, ngondrontsi pvanu mi no wana, o wana wanu amiche, o wana wanu eke. Non, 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 non. Ye mdzadze ngena imani, ngwangalio wana, ngupishiyo wana, ngulekezizo wana, ye mdrume wahe tsena, yampishe shahula, yamwereye hula yaliyo tsena. Yamwereye, mtrume hula yadofanya za ibada. Hakantsi ke, mtrume haka keliyo 3 ans. Baanda he 3 ans, Mnyezi Mungu haka umwereya o utrume. Mtrume swalla sallam hange pvala nguabudiyo Mungu, nguombo ze dua zahahe, ngendelea pvala neze swala, e pvanu hakauomba dua dje bo mtru bo fundi. Ze dua hakauomba, nde harimwa e dini yambwao dinun hanif, nde ila yerewa Mtrume Ibrahim. Ye hakauswali, hakauswali raka mbili, sha tsi hama nde namna riswaliyo inu. Kadja kausome Fatiha, sha hakauswali raka mbili, yo hambwa raka mbili. Hauka ze umma zapvira, wakaudo swali. Ze ummati zapvira, Waislamu wale wakawapvira, wado swali pvo tasi raka mbili, pvo djoni raka mbili. Pvahe harenge zila ibada, akauswali. Swali raka mbili, yeomba Mungu, sha tsi nda zini raka unikwa zini. Mtrume sallallahu alaihi wasallam nge pvala ngo harimwa situation ila. Nguswali, ngufanya ze ibada, hatsona mndru ya muhimila ho usoni. Mndru hama mwanadamu. Mtrume ngo harimwa le panga, wayeshi, harimwa mlima, wambwao Jabali Nur, le montagne de Nur, ndo mahala nuru yakaudzuba. Ndo mahala nuru yahe Qur'an yakaudzuba. Mtrume sallam haone mndru ola hashanga, Mtrume sa, man anta, wewe ndo? Ye mndru ola hatsengelea Mtrume. Hadja hazingara Mtrume, hamkaza pvo fuba dju. Harimwa shiba shahe, Mtrume hamsasanya. Ye mndru ola hasasanya Mtrume, ضمه. حتى بلغ من الجوع. Hata Mtrume handiso roha madjifiri, hari. Hari handiso la. Mtrume hasasanyiwa, ta, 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 ta. Mtrume hado tremble. Mtrume ngu tremble, du, du, ngu tremble, pa, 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 pa. Ngu tremble. Ha tremble, hata rindi data. Hari da puliliwa. Ye mndru hamwambia, اقرأ, soma. اقرأ, soma. Mtrume, ما أنا بقارئ. Mi tsidji usoma. Je vais lire quoi ? Moi, je sais pas. Je vais lire quoi ? Ye nsome hindri. Mi tsidji usoma marongo. Ye wendo. Ye hamba nsome hindri. Ye mdjo ko soma hindri. Ola mndru harudi hamrenge. Ola nde daika Jibril alayhi salam. Ola nde daika Jibril. Hadja sura za mwanadamu. Harudi hazingara Mtrume hamkaza mfuba dju hamsasanya. فضمه مرة ثانية. Harudi hamkaza mfuba dju yahe mara mbili tsena hamsasanya. Ti, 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 ti. Hamsasanya. حتى بلغ من الجهد. Ye madjifiri yandiso lawa. Hari yandiso shuka. Hari isishuka. Hari nge lawawo. Hari nge lawawo. Nge lawawo. فبلغ من الجهد. فضمه وتركه. Mtrume harudi hamrantsi. Ola daika ola harudi hampulilia. Hamba, اقرأ, soma, اقرأ, soma. Mtrume hashangaya. ما أنا بقارئ. Mi tsidji usoma. Tsidji. Nisoma, nisome tini. Bayi, mi tsidjua. Usilagwa nisome tini. Mi tsidji usoma, nisoma tini. Tsidjua. Ola daika harudi hamzingara tsena hamkaza. Troisième fois. فضمه. Hamsasanya. حتى بلغ من الجهد. Hata ye madjifiri yandiso lawa, yandiso lemewa. Harudi hampulilia troisième fois. Woya mledjeze troisième fois. Hambia ka اقرأ. Soma. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. اقرأ, soma, باسم ربك. Soma he le dzina lahe Mungu waho. اقرأ, soma. Soma he le dzina lahe Mungu waho. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. Mnyezi Mungu yaumba mwanadamu ha ipvandre sha damu. Alaq. Ye damu ila shaka hombani hula ya transformé ya iumba mwanadamu. خلق الإنسان من علق. اقرأ, soma, وربك الأكرم. Ne Mungu wahaho nde mrenda zema. Mungu nde mrenda zema. علم الإنسان ما لم يعلم. Mnyezi Mungu asomesa mwanadamu ndrongoo zindji atsozidjuwa. Soma, اقرأ وربك الأكرم الذي علم الإنسان ما لم يعلم. Mnyezi Mungu ikao nde yasomesa mwanadamu zindji yatsoka uzidjuwa. Baanda yamwambia ze ndrongoo zila, hendza, kadjamwambia ndrongoo, kadjamba, c'est qui? Ye Djibril, daika, kadjambia ka wela ndopvi, ye we ndopvi, kadjamba mi daika, kadjamba mi fulani, hatsomwambia soma, hamsoma zi aya za mwando. Les premiers versets, nde ze aya za, tsi nde sura pia, c'est pas surat Iqra tu, non. Inu kedja dzuba wakati dzime sura pia, kayashuka mara moja, no ikao ndo dzuba partie partie. Ze aya za mwando izo, zidzubwe mara inu. Mtrume katsudjuwa ula ndopvi. Mtrume hashangaya. Handjia uhara. Handjia harara. Mtrume harambio. Harwara wo mlima. Hadzubu. Du, du, du. Oh, mtrume handjia harara. Wa handjia uhara. Ye ula ndo. Yaka undrongoza ndo. Ye pvala amba nsome. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Wakati mtrume ngena 40 ans. Wakati mtrume hasa waswili 40 ans. Mtrume harambio mbio. Du, du, du. Aredjeo dahoni. We aredjeo dahoni. Hambie mdrumshe wahe uka زملوني. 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 Nifinihe. Nifinihe. Mtrume handjia baridi. Handjia hara, ngono eka mdru nge mhara hata baridi ndjia. Asindjia baridi, asididima. Mtrume asididima, mtrume ngurindindro, asididima. Mtrume ngudo rindindra, handjia baridi, hadjivuliza harimwa she itranda. Ngureyo, mtrume ngureyo. Hambie mdrumshe wahe Khadija, زملوني، زملوني، زملوني. Nifinihe, nifinihe, nifinihe. Renga couverture, nifinihe, nifinihe. Mdrumshe, urende, yeza djirindri. Ah, tsiono ndrongoo za maajabu, tsiono ndrongoo za bizarre. Wadja mdru, handrongoza, hanamba djao, hanamba djao. Kabi mhara, hanifinihe, nifinihe, hamfiniha. Pvahe mdzadze hatru Khadija, harantsi ze hazi yakanazo. Harantsi ze ndrongoo yakanazo pia, harantsi ze ndrongoo zila pia, hatsengelea mtrume. Hada mwambia uka, يا محمد، يا حبيبي, ye mwandzani wangu, mwandzani wangu, mdrume hangu, إن الله لا يخزيك أبدا. Mnyezi Mungu kana hurenda nayi, utsike mhara. Haina waziona izo tsi mbi. Isha mtru mdrumshe, mdrumshe, nde utriye mdrume courage pvo yalo harimwa tabu na uhara. Ye mdrumshe katsu décourager mdrume. Ye mdrumshe katsu énerver mdrume. Ye mdrume nge harimwa harara na tabu na mashaka. Ye mdrumshe katsu rudi tsena ya mwendjezi za palpitation. Mdrumshe katsi mwendjeza tsena mbahuma, hadjuwa eka mdrume wahe nge harimwa problème. Mdrume wahe nge harimwa tabu. Mdrume wahe nge mhara. Ye mdrumshe katsu mwendjezi za mbahuma, nlawe. Non. Ntsiya utsidjo ntrani mwendri, non. Isha ende zaho nlawe, non. Ukaihone ze ndrongoo zaho, non. Tsidjo ulaulia fulani, non. Ufanya, non. Mdrumshe nde utriyo courage wola mdrume wahe, pvo yadjuwa eka mdrume nge mhara ngena problème, ngena zindji, katsudja mwendjezi za tabu. Isha mdrumshe wa kheri. Isha mdzadze hatru Khadija, masikini wandru washe hatru walo duniani. Eka washenkeza ye mdzadze wo, eka washenkeza ye mdzadze mtukufu wo Khadija. Ngwambiyo mdrume wahe uka, إن الله لا يخزيك أبدا. Mngu kana uhurenda nayi hata, Mngu kana uhudécevoir hata, لا يخزيك أبدا. Mnyezi Mngu kana hudécevoir. Mngu ngudjo hunika ndjema. إنك لتصل الرحم. Mtrume Muhammad, we handze famille yaho. Isha swifa ndjema za mdrume. Mdzadze hatru Khadija kadjamba we uvasiri ndjema, kadjamba we utowa mapesa, kadjamba we notable, ngawe na magari, kadjamba mi uhandza mana una marque, mi uvendza mana una magari. Non, hamba wewe إنك لتصل الرحم. We handze famille yahaho bo mtrume. We usaidiya mdzadze wahaho. We usaidiye mwanamshe wahaho. We usaidiya wata wafariki. Huka uwandza. Mdzadze waho hafu, mdrume hafu, we handze famille, uhandzo wadjomba wahaho, uhandzo wananyashe wahaho. Mdrumshe ngumwambiyo uka, we mdru mwema, uka we handze famille. Contraire, eka mdru ambilwa ngwandzo mdzadze wahe, hau mbaba wahe, ngumbomba hindru ye hila, eduna yinu, yapvo mdrumshe nguhumaniyo. Hawe mdrume nguhumaniyo. Eka mwanamshe atsoba mdzadze wahe mba hindru hali, mtru mama, avu mama he shitru hali, avu mwana mma he mba hindru hali, avu baba he mba hindru hali, pvala basi, pvale mdrume ngutso énervéha, handiso yenge mdrumshe wola. We tsi mdrumshe mwema, ntsu hwandza, ntsu urenda, urendedje, pvale ndapvo mdzadze wahe mba hindru. Ndapvo yapvo mbaba he mba hindru ya hala, pvale mdrume asa énervéha. Awe mdrume hatsoba mdzadze wahe mba hindru hali, apva mwanamshe wahe mba hindru hali, pvale mdrumshe asa énervéha. Utsinilauliye, za bari ndrini, utsodjonika uwo, pvala ila mba hindru yatsoba mdzadze wahe ya mzaya hala. لا حول ولا قوة إلا بالله. Mdzadze hatru Khadija ngwambiyo mtrume uka, إنك لتصل الرحم وتحمل الكل. Mtrume wewe, we usaidiye, we handze famille yahaho. Tsi basi, we usaidiye mamasikini. We handze mamasikini bo mtrume, we urongoza wandru ndro, we tsi mdjewiri, utsike mhara. Mtrume hama, wola mdzadze hatru Khadija, habaliya mtrume, hamba ndzo. Na ndera wone mdru tsuwo, wo hasomwe ziyo zapvira. Wo hasomwe Taurata. Asidjuwa Taurata, asidjuwa livre ya Taurata, ngudjuwe Injili, nguzidjuwo piya, nguzidjuwo, ndzo rendza hatru. wola famille ya Khadija, yado hambwa Warakatu ibnu Naufal. Wala mtrume katsudjuwa ula ndopvi ya hadja, katsudjuwa ula ndopvi, kwe, daika Djibrilu kadja rongowa, kadja amba mndru fulani. Wola Warakatu bin Naufal, wola Khadija mbali yende amba ya Waraka. We famille yahangu, tsika udja nihwambiye ndrongo zadjiri mdrumme hangu. Ishe mdrumshe, nde ubalwe mdrumme, yende yatulize mdrumme. Ishi yangaliya, mdrumshe. Ngubalwe mdrumme, yende yamwambiye formation, yende yamtsashe solution. Nde mdrumshe, nde ubalwe mdrumme, yende yamtsashe solution, ze tabu zahahe, ze problème za, nde mdrumshe. Allahu Akbar. Mngu nadjaaliye wandruwashe hatru, wakene imani inu, wakene imani, wandruwashe hatru, wala harumwa ye dunia inu, wakene imani inu. Ya Allah, Mngu nawanike imani ne subira inu. Mngu nawanike imani ne subira heze roho nkuu izo. Ngono watsudo décourager mna ndrongo mtiti, wakene imani na subira, wadjuka, wondo wabidi wakene courage le daho, watriye courage ola mdrumme kaze tabu zidja, pvake mdrumme, yadjo utriya courage mdrumshe. Subhanallah. Ye mdrumshe nde ambiya wola Waraka uka, we nde mdrumme hangu. Ngodjo ke mdru mwema, ye handze famille, ye handzo wandru, halafu hende haka uswali ho mlimani, nge ya déjà 3 ans, nge ya udoka iho, hadjilwa ni mdru, hamwambiya yasome, ye mdru afanyao, pvahe, hamba ye kadjusoma, halafu mdrumme hangu nge mhara, nge na harara, ndja hara, hadja katsulala, katsusiwa, uhara undjiya. Baanda pvo tsibakisha na 2 minutes basi, ndeze baki, 2 minutes ndeza baki, harimwa ze dakika zangu. Tsibakisha na 2 minutes basi, il reste 2 minutes, 2 minutes ndeza baki. Hayizo, baanda pvo handja uhara na harara, irifanyeje, wola Waraka hamba إنه الناموس الذي كان يأتي إلى نبي الله موسى. Uwo ndo ola mdru yadodjiliye mitrume. Uwo ndo ola yadjiliye mtrume Musa. Hambe mdru hadja hafanya, hambe asome, hambe asome. Hakadje, he mtru hamba hakadja, wakadja. Ha, uwo ndo ola, uwo mdru yadodjiliye mitrume, uwo ndayika. Sha mtrume katsudjuwa wo ndopvi. Mtrume katsudjuwa ka wo ndayika, katsudjuwa. Wola mtala, Waraka hamba ka, pveza ubale mdrumme haho wende zaho dahoni. Ba uwo mdru mwema, wo tsi mdru mwi. Sha utsizambiye mdru hadisi iyo. Utsambiye wandru rahe hadisi, sha uwo mdru mwema. Uwo mdru mwema, utsikane harara. Pvake mtrume swalla salama, haredjeyi. Basi apvo yaredjeyi yenda yalala, hadja hambilwa يا أيها المزمل. Ewe mdru wadjifinyiha ze nguo izo, djuha, قم الليل إلا قليلا, djuha, bade masihu ulale mbapvi udjo uswali. Mtrume hadjuha. Mtrume kwandja harara, harenge maguvertara hadjifinyiha, hambilwa يا أيها المزمل، يا أيها المزمل. Ewe mdru wadjifinyiha ze nguo, djuha, wandiso swali, wandiso abuda Mungu. Halafu mtrume sha raka djambilwa kaye mtrume, raka djanikwe formation kaye mtrume. Mtrume hadjuha, handiso fanya ze ibada, hakontinye ze ibada, sha raha kadjatrangaziwa kaye mtrume. Raha kadjanikwa formation kaye mtrume, kadjambilwa yambiye wandru kaye mtrume. Mtrume haroho ndziani ngwendo, ngo ndziani ngwendzahe, فإذا بالسماء مختلفة. Mtrume ngo ndziani, hatsuona ze mbingu piya, katsurambuwa ze mbingu. Mtrume katsurambuwa ze mbingu. Subhanallah, eza djiri ndeze. Mtrume katsuona ze mbingu. Hadwangalia gauche, ngutsuona mba hindru ya ba ze mbingu. Droite, mba hindru ya ba ze mbingu. Eshinu ndi. Ola nde ndayika Djibril. Mtrume hamba فإذا بكرسي نصبت. Mtrume hadwandza, ndo ndziani ngwendo, hadodjuse matso mbinguni, wandru kwatsuona. Yende uono basi. Wandru walo pareni kwasiona shitru. Bede wayende asi nde uono. Mtrume nde uono situation ile. Sha wandru kwatsuona. Wandru ngwao ndziani wasenda kwatsuona. Sha mtrume nde uono. Ngwandzo ngwendo, hadodjuse matso mbinguni. فإذا بكرسي نصبت. Hatsuona hiri shihantsiwa. Hiri shiri bole. She hiri shila shihantsiwa. Hadoona, haono djirma ya mdru hakantsi harimwa she hiri shila. Ye mdru ola kantsi harimwa she hiri shila. Harambaze mapviho yahahe bo mze 60 جناحا. Inde usiku wa handani mtrume yakauona edayika Djibril, yaone ze surwa ya Mungu ya mumba. Mtrume haono edayika Djibrilu ze surwa zahahe deux fois basi. Eza dunga apvo mtrume kaono surwa za dayika Djibril. Djibril yeudja ze surwa za mwanadamu, yasidja surwa mwanadamu, usiona mdru ola mwanadamu, be ola Djibril. Sha mtrume haono edayika Djibrilu ze surwa ya zahahe deux fois basi. Inde première fois. Eka ndo ya pvili, ndo msafara wahe Isra ne Miraj, wakati ya wasulu harimwa Sidratul Muntaha. Na isho sheo, iwo utukufu watsunikiwa mdru tsotsi mtrume Muhammad. Kapvatsi mtrume. Mtrume Ibrahim, mbaba hatru Adam, mtrume Nuh, mtrume Ibrahim, mtrume Musa, kapvatsi mtrume yadja duniani pvanu yaona ye visage origine yahe dayika wambwa Djibrilu alayhi salam, itsotsi mtrume Muhammad seulement. Ye mitrume wo piya wadoona edayika yehidja, sha wotsoona surwa za mwanadamu. Mdru yahadja surwa udjiso, idayika Djibril tsirumwa. Waona, dayika yaudja surwa za mwanadamu ndjema. Sha ukaya rohe visage yahahe. Ze surwa yawizo ye origine namna Mungu yampanga. Ne namna yeza surwa ye visage ye nuru yani kwenda ikawo Djibril. Ne namna e mapviho yahahe yaliyo. Ne namna e mapviho yatsanganyiha, ne namna yendawo, ne namna yakohenda, ne namna e mapviho yakowaliya ye nuru, ne namna eda ikawo yakohenda, ye mindru, ye mihono, ye edje, ye mapviho, ye ngena mindru, ye katsina, ye ngedje, yani, ye pvanu ye edje ze surwa zahe eda ika, ye ngena mindru, ye katsina, ye edje, ye mapviho, ye kapvatsi mndru yawona ze surwa ye origine zahe eda ikawo itsotsi Mtrume Muhammad wadja. Deux fois basi, basi première fois nda yinu. Ndo usiku unu Mtrume ngwendo ho ndziani, pvala sa hambilwa ka ya ayyuhal muzammil, qumil layla illa qalila, djuha wandise uswali, udje udjao, sha raha kadjanikwa formation kaye Mtrume, raha katsudjua, ye pvala yamdjila harimwa omlima ula, yamba iqra usoma, e ula ndopvi, katsudjua, pvala sa katsudjua habari. Basi usiku unu ngo ndziani ngwendo ho dahoni, hatsoparisa shihiri shihalwa ho mbinguni, bo mze, baina samai wal ardh, ndo pvo harimwa ze mbingu ne ardh ho mayinguni, ye mndru ola harambaza haba ya ze mbingu pia. Mtrume katsuona ze mbingu, katsuona mayingu, ngutsone mapviho yala, de les ailes seulement, tout c'est plein. Mtrume hangale côté, mapviho ya baya. Hangala hula, mapviho ya baya. Hangala hula, mapviho ya baya. Hangala hula, mapviho ya baya. Hakausha hula, e mapviho ya baya ze mbingu pia, hahundru ye mndru mfaume uwo, udjiso surwaya, ziwaliyawo yizo, pvo yakantso harimwa shehiri shila pvo harimwa ze mbingu, yadjibua, yadjirambaza, yakantsi na hiri sha kifaume, Mtrume hashangaya, Mtrume harindinda, hangala ye mndru, Mtrume haishiye sauti ya Muhammad, ewe bo Muhammad. Mtrume hakashanga, ya Muhammad, ewe bo Muhammad, anta Rasulullah, wende dayi, wende mtrume wa Mnyezi Mungu, anta Rasulullah, wende mtrume wa Mnyezi Mungu, formation ngonikiwa pvasa, rangu da pvasa udjuo ka ngawe mtrume, pvala hwerewa Kur'ani hula usa unikiwa ngawe mtrume, sha kudjaka wanikwe formation, rasa kwa voila formation, apvasa formation ngedjao, anta Rasulullah, rangu da pvasa wende mtrume wa Mnyezi Mungu, wa ana al-aminu Jibril, mi nde dayika Jibrilu, nanikiwa e hazi, ndjo do hudjila ne hwambia ze formation. Mi nde dayika Jibrilu, ndjo ka udo hwereya ze formation, ndjo ka udo rumwa ne hwereya ze habari, buwe matso unangaliye ndo ze surwa zahangu. Mtrume habuwa hangalia, fabada ar-rasulu yattarib, Mtrume handiso rindinda. Mtrume pvo yawone situation ila yambilwa ka we mtrume rangu leo, we nabiyullah, wende mtrume, mi nde dayika Jibrilu nde uhurongozo, fattaraba. Mtrume harindinda haupvontsi, fasakata. Mtrume haupvontsi handiso rindinda. Mtrume handiso trembler. Mdayika Jibril hamba, ya Rasulallah, ewe mtrume Mnyezi Mungu, djuse matso unangaliye. Mtrume ngurindindro nge pvontsi ngu trembler. Ye situation ngiyo grave. Naronano harimwa e partie numéro 2, maudu harimwa ye personnalité ya Mtrume Muhammad. Ngari hantsiyo pvanu, Mtrume hakantsi, ngurindindro ngu trembler, e dayika Jibrilu, hakantsi harimwa shahiri, pvo harimwa ze mbingu ne zipvandre za ntsi, ngurongozo Mtrume, yamnike formation, anta Rasulullah, wende mtrume wa Mnyezi Mungu, wende mtrume wa Mungu, ngaridjo honana maudu harimwa ye partie numéro 2. Nari partage video, ripveho harimwa ze partie, ripveho harimwa ze page zaho wandru pia, ze page za Mwali, za Ndzuwani, za Ngazidja pia, ne za Maore, riwapveshe ze partie zinu, wahisi o utukufu wa Mtrume, wadjuwe personnalité Mtrume, wadjuwe sheo sha Mtrume. Pvanu ngaso mwandoni, sha ra karidja waswili ze miujuza zahahe, ne ze valeur, yapvo raha. Unu ndo mwando bo watukufu, yapvo raha ndja mwambiyani ze valeur nkuu Mtrume yanikiwazo. Ze valeur nkuu yadjoka unikiwa, ne sheo ihuu yadjoka unikiwa, ne ze daraja nkuu yadjoka unikiwa, yapvo raha bo watukufu, pvanu ngaso mwandoni, Mtrume hasa ngunikwe formation ka ngawe mtrume. Eze daraja, izo ngazidjo hudja bo mkana baraka, pvanu pvasa ngarandisao. Sha ze daraja, ngazidjao tsi hale yapvo. Hata mpaka ndapvo ngaridjo towa e Fatiha, Mnyezi Mungu yarinike za kheri. Hata maudu ronane harimwa ye partie numéro 2. Raha ridja towa e Fatiha yahatru sontsi pia, ngasina mndru yatowa swadaka, mndru yapveha mba hindru ya swadaka, yakautsaha Fatiha ya 3 jours, Mnyezi Mungu amnike ze haja zahe, ngutoleyo be sende famiyi yahe, wandru wo hawo, ngena ndrongo yazitsahao zaho wandru wo hawo, Hayizo ngutsaho fatiha ya haja, yayitoleye wandru wo hawo. Hayizo hatowa swadaka ili yafanyilwa fatiha ya haja ya 3 jours. Mngu amnike ze haja zahahe, ngarimtoleyao e fatiha yahahe iyo, après ritowe fatiha ya haja pvatru sontsi pia, ngeritowe fatiha hatru sontsi pia, riziye hata maudu. Mnyezi Mungu namnike haja hahe, rayire mdrumshe, ro wandru ikao hawatria makuswadi yahe fatiha iyo, yawanike ze haja ikao ndo wazitsahao, yawanike e kadha haja iyo, Mnyezi Mungu anike haja iyo. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. Ya Allah, ngodjuwe mdru uwo, rayire mdrumshe, ro mzaya, ro wananya, ngodjuwe haja ikao ndo itsaha, ne swadaka itowe, yakautsaha ze fatiha za haja iyo. Wende udjuwe haja ikao ndo itsahao, ika ya unono, ika maesha, ika mariziki, wende udjuwe haja ikao ndo itsahao. اللهم إنا نسألك وأنت الله بأسمائك الحسنى، نسألك بأسمائك الحسنى بصفاتك العلى أن تقضي حوائجهم وأن تشفي مرضاهم وأن تسهل أمورهم وأن تفرج همومهم وأن تنفس كروبهم وأن تقضي حوائجهم يا قهار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا من أنعمه منهمرة ذو حكمة بالغة ذو قدرة مقتدرة يا من له الملك والملكوت والجبروت والعظمة والكبرياء يا من له الآلاء والنعم يا من إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون يا من له الملك والملكوت والجبروت والعظمة والكبرياء يا من له الأسماء الحسنى والصفات العلى يا قهار يا قهار يا وهاب يا وهاب يا حي يا قيوم.